Mela o omo tamo nai. Jerok khan phansi lama. Ni 6ta ni simi phaimani line bachang bachang ta porjonto rimaya kho. Tei nini bwskango bwswk rok tongkhna borok nini bisi khakamani bo? 3-4000 borok tongnai no. Tini o? Line to isa bo yako. Date le tini da paithakni date rilaijak, date rijak. Paithakya, nasmani 17, 17 tarikh o last date hin khna. 17 tarikh o last date hin khna. Hingke soita nwng le bomti kami ni wngkha? Ang kha Singjamora Bisindai Rampal Bazar. Tini pairwi nongni je job rinai phaimani obo ki pairwi ri thangmano hinwi asa khai? Bwskango bolok kwbangma amo poro paina paiya sai se malaiya. Tabuk su jora to narwkjakya dong na amo simi phiri tongo tabuk. Phungni bwswk jora ni simi bwswk jora obo job narwkjagwi tong? Limit tong. Khnamani to 11ta ni simi 4ta 5ta jora. Tongmano borok kwbang khe bebak de rirwi rohorno na bomo hai. Borok kwbang khe ba khnamani ba narwkjakya rokni khna bwlwi time pai thang khe narwkjakya rokni. Atani bumung le? Ani mung Bishwambhar Koloi.